A yi ŋɔ ka a yɛn nya ka bia be tailor shop ka di pass out yi pa leei competition, passing out ceremony. Yi ŋɔ ka a yɛn nya ka guy use word a naan yi mali paɣa bee girl ni ka o be tailor shop bee hairdressing bee makeup shop a naan yɛn niŋla amiliya buyi. Pass out maa bɛ ni vali ti zali shɛli maa like di lan di lan gam n ŋɔ yaa paŋ suɣilo n hankali bi deeri li. N zaŋla azaara chaŋ ti kpɛhi tailor shop ka o bɔhim tailor hali n-ti naai o paasibu dali din muɣisi ba zaa. Paasibu maa yɛla bi tɛhiri o. Paasibu dali maa O wɔɔkibu yɛla n-tɛhir o. O ni yɛn wɔɔki shɛm yina ka o yiŋnim yɔhi ku nyam jɛhiru n-kpe tailor shop ka ti saɣi paasibu ka di ŋoori a suhu nyama wɔɔkibu dindali maa I'm alive, live, live ka ka o chaŋ ka o bi ti niŋdi nya n suhu n suhu zaa biirimi. A chaŋla zuɣu niŋbu a yɛn bɔhi la a yɛn niŋ shɛm yaa m-make niriba hair di pass out dali ehe hair maa style maa pa display wɔɔkibu maa n-nyɛli a ni yɛn chaŋ jaɣimili chandi shɛli maa di ko n-nyɛ a tɛha di di a ku achieve li a nyɛlim maa. Wula ka bia yɛn bɔhi n-teela bee ka paɣisarili yɛn bɔhi n-teela o ba ŋɔ maa pa takahi? Pass out maa dali dagɔra ni yɛn yina ti che laɣiri n-nyaŋ so zuɣu ŋuni n-nyɛ dini nyini n-yihi takahi ka ŋun baŋ shɛm gari o kpee. Ti ni na ʒi n-chaŋ pass out ni ka bɛ ti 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 grade zaɣila ni paasiri maa n-ŋɔ ka o mi shɛba n-ŋɔ n-nyɛ o capacity. Dindali maa di nyamiya ŋumbɔŋɔ m-mali niriba ŋumbɔŋɔ dagɔra n-yina gari o kpee ka di yɛli Teela tuma ka o di chaŋ bɔhimbu, hairdressing ka o chaŋ bɔhimbu ka ti ʒiya climax maa dali ka teela tuma yɛltɔɣa ka ti yɛra. Ti yɛrila ŋun mali dagɔra n-nyɛ ŋɔ kpe, Azara yidaannim yina, sala dagɔra yina, banim yina, banim yina, zaɣila o a di nyɛ zaɣila golisibu maa, o style maa yɛla bi bɔbi ba. Ka lala pass out ŋɔ maa zuɣu maa ka di che paɣisaribihi be teela shop nti saɣi paasibu. Di saha maa o lahi ʒi n-je. Di saha ka o niŋdi nimmohi n-laɣindi dagɔra ni o laɣim liɣiri. Di saha maa, excuse me can you see well, di saha ka bɛ yɛn golo nyaŋ Hali bɛ ni golo nyaŋ dee ti yili baɣilingu ŋɔ eh, di ku nyɛla pupupupu ŋɔ ka ka bɛ chɛ ka bɛ daari o pupupupu ŋɔ biɛɣu kam din ko yɛn ŋmɛra. Di ka ka shɛli bɛ niŋla pass out hali ka ti ʒiya a yɛn pass out maa competition shɛli din be din ni maa di yi pa pupupupu maa a pass out ku da. Hihihihi nyin dini maa ku da. Nyin chaŋ tuma bɔhimbu ni di yɛn gbubi a mi ka sa gbubi a doo yili ka di ti saɣi naai ka di ʒiya doo yili machine maa shee luɣisi yi o yaali maa zaa shee bi ti taɣi la o yaali palli ka naan n-kuli saai yi dan yili. Yiŋɔ ka a yɛn nya ka Masa wuhiri bia tuma nti yɛn paasi o ka o yɛli a, Masa m bɔrila anfaani, m bɔrila aduwa kɔŋko. Ka o yɛli hihihi ni ŋun bi niŋ lala o shop ŋɔ ni, che o kuli laɣim niriba ka bɛ kana ti golisi ka ka kana ti niŋ sheejinta ka kam nimaani ni din ka o bɔra. Hihi m bi mali yɛli, sheejinta ka n kuli nyɛli. N wum a ni yɛli maa, di ku ka problem. Din be ti m-bala. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.